Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita sudah membaca dan mendengarkan di antara hadis atau ada ayat Quran masalah Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara perjalanan Nabi menuju Hadratullah, di antaranya tadi kita dengar bahwa Nabi kita itu didampingi oleh malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Perjalanan Isra Mi'raj Nabi ini adalah bukan sekadar perjalanan yang sekadar kita dengar kisah. Namun perjalanan Isra Mi'raj ini termasuk pelajaran bagi kita yang hendak mendekatkan diri kepada Allah, bagi kita yang hendak dicintai oleh Allah. Ikutilah, pelajarilah perjalanan Nabi di dalam perjalanan Isra Mi'raj beliau. Di antara hikmah yang kita ambil dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi itu yaitu syaitan. Man lam yakun syaitan fa syaitanu syaikhuhu. Kalau kada bisi guru maka syaitan yang membimbingnya. Maka bilanya syaitan yang membimbing pasti sudah gawian itu kada ada nang bagusnya. Bagus juga tah kelihatannya tetap kada bagus, ada riaknya, ada takaburnya, ada nang kada baiknya di hati. Kenapa? Karena nang membimbing dalam kehidupan kita itu kada ada. Oleh karena itu hiduplah dengan berguru. Cari guru. Dan berguru ini jangan sekadar berguru itu nang kayak kita biasa-biasa. Ya memang berguru juga ngarannya. Hadir ke majelis ilmu, datang, duduk, bulikan, ampihan bulikan. Kayak di sekolahan sampai waktu masuk bulikan, apa ampihan bulikan. Jangan sekadar itu. Berguru itu nang harus ada hubungan nang kuat dengan beliau. Berguru nang bagus itu apapun nang hendak kita kerjakan, apapun nang hendak kita gawi harus musyawarah dengan guru. Supaya apa nang kita kerjakan, nang kita perbuat hasil daripada musyawarah kepada guru, nang guru itu memutuskan berdasarkan pandangan beliau dengan agama atau mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi jaka ibarat anu tuh apa aja datang ke guru ulun hendak berusaha napa pinanya nang bagus, modalnya kayak apa. Nah, kayaknya pulang bila sudah berjalan datang pulang lawan siden. Guru alhamdulillah usaha nang pian saranakan semalam bagus hasilnya. Nah ini kayak apa caranya ulun menggunakan duit ini? Ujar guru, duit itu dibagi 4. Sebagian hagan menambahi modal, sebagian hagan keperluan hidup, sebagian hagan menyimpan kalau ada keperluan yang mendadak, sebagian hagan disidakahakan. Nah bagus gurunya mengatur. Nah, seperti para sahabat dengan Rasulullah. Jadi apapun yang dikerjakan murid itu mengandung keberkahan. Guru nang dibawai musyawarah dan dimintai pendapat petunjuk ini adalah gurunya pertama memang orangnya berilmu, dan kedua orangnya rajin dalam ibadah. Kalau orang nang berilmu dan berahli ibadah, maka pandangan mereka itu, pendapat mereka itu adalah ilham dari Allah. Petunjuk mereka itu, pandangan mereka itu adalah pandangan dengan nurnya Allah. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur binurillah. Nah, jadi cari guru. Ada orang nang berilmu pa ibadat, boy musyawarah. Di kampung kah? Di kampung kita ada guru-guru, datangi guru ulun guru enak. Ada anak ulun ini pinanya anu sudah tamat, sudah SD. Kamana kira-kira nang bagus mana menyakulhakan? Minta pendapat pian, minta petunjuk pian. Uji siden atar ka pemangke
pian minta petunjuk pian Ujusiden atar ka Pamangkeh misalnya, atar ka Darussalam, alhamdulillah. Jadi berdasarkan petunjuk orang-orang nang memang dekat dengan Allah. Nah ini yang paling bagus. Jadi ada orang kada hadir ke pengajian tapi sedikit-dikitnya datang ke guru. Oh itu bagus. Mun ke pengajian kita lihat, cuma apabila apa aja datang ke guru. Guru ulun hendak menggawi ini kayak Pak petunjuk pian. Bagus ya guru. Apabila ini jangan ya guru. Diturut terus. Bahkan orang nambah guru kayak itu kadang-kadang lebih daripada orang hadir di pengajian. Karena orang hadir di pengajian kadang-kadang apa yang disampaikan guru di pengajian kita ada aja yang kada tersentuh bagi kita karena orang kalaluan udah. Contoh banyak banget orang yang hadir di pengajian tuh baudu kada bujur. Kenapa? Inya tadudi mengaji. Orang masalah bab wudu udah bahari belajar. Masalah istinja sudah, masalah mandi wajib udah, masalah sembahyang udah. Wah ini nang diajarakan orang masalah hati lagi. Seorang hanya umpat belajar. Nah, seorang hanya umpat belajar nang didengarakan itu kadada lagi nang secara syariatnya, secara fikihnya. Nah ada masalah hati. Kenapa? Karena kita tadudi datang. Orang puluhan tahun udah pengajian, seorang hanya nang 2-3 minggu. Nang kayak itu kayak apa caranya? Babulik bahasa belajar. Babulik bahasa belajar datangi guru. Membelajarnya nang praktis saja. Guru ulun nang ada paham kitab, nah mun pian bacakan pulang kalawasan. Ulun nang nyaman aja belajar. Nah, liati ulun baudu nah bilanya salah tagurakan. Gurunya pulang dia lihatnya bila nang tuha benar dilajari ada senang banyak cariwet macam-macam. Kalau jadi nahu dulu sarap tulahnya baca kitab, bah mati sih den. Ya guru sakumpul bahari mengajari orang tuh sih den lihat keadaan. Mun orang nang tuha benar sudah nang orang tah bertaubat orangnya tuha benar sudah itu nang dilajari nang wajibnya nang utama dahulu. Nang wajibnya nak tauhid, belajar tauhid sifat 20. Pikih parokunan. Kadang-kadang orang meremehkan guru lah aja itu guru aja. Guru apa? Ya guru di kampung aja Bang Jar. Melajari parokunan. Parokunan tuh jangan dianggap inting, isinya fardu ain. Fardu ain. Setiap ilmu nang fardu ain, maka orang nang mengajarkan pun nilainya tinggi, nilainya besar. Sama aja terajan tuh guru Allah, guru aja, guru mengaji Quran nang biasa kakana. Itu fardu ain. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang nang belajar Al-Quran, kemudian sudah belajar diajarkan. Jadi mulia-mulia ta gawian nang mengajar Quran, mengajar fikih nang parokunan tadi. Ada kalau parokunan Jamaluddin ada, parokunan Basar ada. Isinya tuh kan fardu ain. Macam guru sakumpul tuh sini belajaran. Nah, sewaktu beberapa tahun sebelum Sidin wafat, nang datang mengaji ini banyak nah hanyaran umpat mengaji. Babulik Sidin mengajar. Babulik mengajar pulang fikih, pulang diajari Sidin. Ya kalau guru gini. Kemudian tauhidnya sifat 20 bahasa Sidin mengajari pulang. Karena nang hanyar datang nang karena banyak nang orang hanyar umpat mengaji. Jadi babulik sih mengajari asalnya kan hikam dibaca Sidin, ihya dibaca Sidin. Imbas sudah mulai banyak, makin banyak. Nang banyak ini orang nang banyak hanyaran umpat belajar. Lalu babulik Sidin pulang mengajari. Tasawuf ada juga, ihya tetap dibaca, cuman nang di apa ngarannya nang banyak ditekankan Sidin, tauhid sifat 20 lawan fikih hawasil madaniyah. Nah itu karena itu fardu ain. Artinya guru sakumpul do mengajari mun membuka jisin pesantren itu nang dilajari itu matang-matang dulu kakanakan tuh dilajari tauhid, dilajari fikih, itu nang penting. Mun bedahulu jisin dilajari nahu saraf, busia mati kena. Karena jisin ilmu tuh besusun. Fardu ain bedahulu hanyar fardu kifayah, fardu kifayah hanyar nang sunat. Jangan terbalik. Kayaknya sini kita dipertanyakan tentang jawab karena di akhirat.
Bujur nahu sarap mahir, bujur nahu sarap lihai, bisa, cerdas. Tapi sekalinya bacaan Quran salah. Baca Fatihah luput. Tapi sekalinya baudu kada bujur caranya. Tapi sekalinya keyakinan kada kawat lawan Tuhan, kada tahu arti tauhid, kada mengerti arti berkeyakinan kepada Allah, kada mengerti arti nang bujur-bujur nang ada terjadi di alam ini adalah tanda kebesaran Allah. Lalu pandangan hingganya menghibatakan makhluk. Kenapa? Karena pandangannya kada pernah belajar bahwa nang nampak itu adalah kebesaran Allah di dalam perbuatan Allah. Mun orang belajar tauhid, melihat orang nang sugih mahibat nang dihibatakan Allah, nah hibatnya lah Allah, makhluk nang diulahnya aja mun disugihakannya hibat, apalagi nang dat nang ampun asli sifat nang kaya gani mukmin itu makanya. Jadi kalau orang ahli tauhid memandang makhluk itu semua bahan untuk menambah keimanannya kepada Allah, karena semua lawan Allah Ta'ala. Ada nang kada belajar tauhid nih melihat nang canggih ulan mana ulan Cina, umah hibat juga Cina aja. Ulan mana Jepang pulang nang ada orang nang belajar tauhid samuan, masya Allah, subhanallah. Melihat orang alim, subhanallah, hebatnya Allah Ta'ala. Makhluknya aja nang dinampakakannya sebagian daripada ilmunya hebat benar, apalagi zatnya nang bujur bersifat ilmu itu. Lalu kekaguman tuh terus kepada Allah, lalu iman tambah kuat. Melihat orang nang bapangkat, melihat orang nang bawibawa, masya Allah, orang nang bapangkat nang bawibawa dihormati orang, hebatnya, istimewanya, apalagi Allah nang ampun kekuasaan, apalagi Allah nang sabujurannya bersifat itu makhluknya nang sekadar dinampakakannya aja sifatnya tadi sudah hebat, apalagi nang bujur nang bersifat itu. Nah, jadi bagus. Jadi munang orang kada betauhidnya itu makin banyak didengar makin basirik hidup, makin banyak dilihat makin basirik hidup. Jadi makin mendinding hati lawan Tuhan aja. Kalau orang nang belajar tauhid, semakin banyak nang dilihat, nang makin banyak nang didengar, semakin jelas keberadaan Allah di dalam perasaannya karena melihat tanda kebesaran dan kekuasaan Allah di dalam perbuatannya itu. Makanya orang belajar tauhid itu di mana nampaknya sifat Allah di dalam perbuatannya. Allah menampakkan sifat di dalam perbuatan, diulah Tuhan dahulu. Nah, perbuatan ngarannya hanya dinampakakannya. Manusia hidup nampak daripada sifat hayatnya. Manusia melihat nampak sifat basarnya. Manusia didengarakannya menampakkan sifat samanya. Tapi karena diambilinya pulang. Itulah tanda kada bujur kita baisian. Itulah kita bujur sekadar nang panampakan aja. Sewaktu nang ampun sifat ini menarik pulang, habis saya sudah. Lagi kakanak kada melihat, lagi hanyar lahir, udah tuha kada melihat pulang. Ngaran barang injaman. Satu saat diambil. Nah, orang nang tahu belajar tauhid kemudian bisa apapun menjadi nilai ibadat. Nah, itu nang bagus. Di mana aja jadi ibadah terus, di dalam wisinya kah dalam ibadah terus. Kenapa? Karena berjalan terus perasaannya untuk dekat kepada Allah, untuk memandang dengan kebesaran dan kekuasaan Allah. Lalu disitulah Allah menambah iman dan imannya dan keislamannya. Lalu orang itu makin meningkat derajat orang itu. Jadi belajar itu bagus benar, jangan kada belajar. Kita hidup ini kayak di sini, nah ada majelis taklim, alhamdulillah bagus benar. Kalau kita hendak jadi orang ahli surga, jangan ampih menuntut ilmu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, man ahabba ayyanzura ila utaqa illahi minan nar fal yanzur ilal muta'allimin. Fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi ma min muta'allimin yakhtalibu ila babil alim illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadata sanah wa bana lahu bikulli qadamin madinatin fil jannah wa yamshi 'alal ardi wal ardu tastaghfiru lahu wa yusbihu maghfurun lahu wa shahidat lahul malaikatu wa yaquluna haula'i utaqa'il utaqa'ullah minan nar.
Ujar Nabi, siapa nang hendak melihat orang ahli surga tuh liati orang nang menuntut ilmu tuh. Orang nang tulak ke majelis ilmu tuh. Orang nang tulak ke pesantren tuh nang belajar tuh lihat itu orang-orang nang dibebaskan Allah dari neraka. Nah, kemudian Nabi pulang bersumpah. Nabi bersumpah tuh padahal jika kada bersumpah gen wajib kita percaya. Karena bila keraguan dengan hadis Nabi hukumnya murtad. Cuma daripada saking menguatkan Nabi supaya kita lebih kuat lagi, Nabi bersumpah. Ujar Nabi apa? Tidak diberikan, tidak dijadikan seseorang itu nang berjalan menuju tempat gurunya untuk belajar, mendengarkan apa nang dikatakan oleh gurunya, satu langkah dan satu kalimat nang dibaca oleh dengar oleh guru tadi, oleh murid mendengar satu kalimat daripada gurunya, satu langkah nang dilangkahkan oleh murid tadi untuk ke tempat guru, melainkan diberi ke Allah satu kota daripada kota di dalam surga. Ini kada rumah lagi, sakuta, satu buah kuta. Kuta itu kalau macam-macam. Kita misalnya muntai kota ini jauh saat dapat ini. Jadi orang menuntut ilmu itu makanya bersyukur kalau ada di kampung-kampung di daerah itu ada majelis ilmu. Oh ini, ya bahari ada, dahulu ada. Habib di Makassar itu, anak Said Abbas, Said Alawi, ke Indonesia sih dan melihat di Indonesia ini banyak majelis alim. Majelis ini untungnya orang Indonesia ini sakahandak masuk surga. Sakahandak masuk surga, tinggal datang berangkatnya aja lagi. Ada kalau hadis Nabi, man salaka, barang siapa, nang artinya aja telah, barang siapa nang berjalan menuju jalan untuk menuntut ilmu, sahalallahu bita, Allah akan mempermudah orang itu jalan untuk ke dalam surga. Nah, jadi untung benar kalau ada majelis ilmu kayak di sini. Nah, alhamdulillah ini berkah, tanda orang nang ikhlas tuh beramal kada diampihi Tuhan kebaikannya. Itu tanda ikhlas lalu mengalir terus macam kayak di sini. Nah, nang kita hauli tuan guru Ghazali, bagusnya cah hidup sidin untuk kisahnya. Meninggal pun dalam keadaan apa guru tadi? Dalam keadaan mengajar lah. Alhamdulillah. Kemudian pulang beliau berisi keturunan orang-orang yang mengaji juga pulang. Makanya kita alhamdulillah rasa sulit menolak ke sini. Beliau itu datang ke tempat kita berkisah hendak bahaul kai siden nang kita hauli pada ini nang dihauli malam hari ini sidin ada bisi cucu. Di antara cucu sidin yaitu Tuan Guru Haji Ibram Sah nang mengajar di Darussalam. Kita dulu pernah belajar waktu sekolah di Darussalam Sidin. Kita sudah tahu Mbak Malia. Jadi hilang ke rumah Guru Ibram tuh ada gambar sidin. Jurang guru itu gambar siapa? Itu sin Kaiko ji sidin. Kaiko itu sidin bahari bebacaan. Nah, hak bejukong tulak bahari. Nah, sekalinya pas haulnya kita hadir sini, alhamdulillah. Lah ya berkisah dari meninggal dalam keadaan sampai meninggal dalam keadaan mengajar. Nah, itu untung benar. Orang nang jangankan mengajar, belajar aja tuh meninggal dalam keadaan belajar. Jangankan lahatan baca kitab, nang tulak deka pengajian, tulak belajar. Sudah tuntung bulikannya tah belum sampai ke rumah taranjah motor misalnya. Mati, ya maka mati dalam keadaan fisabilillah syahid hukumnya. Apalagi menerahatannya itu nah makinnya. Makanya kita yakin bahwa orang-orang nangka itu kaum beri syafaat kayaknya. Yashfa'u yaumal qiyamah salasatun, nang berhak beri syafaat di hari kiamat ada tiga. Pertama al-anbiya, para nabi, kemudian sumal ulama, para ulama, dan ketiga para syuhada dan orang-orang yang mati syahid. Sidin itu keduanya, mana ulama nang dihaulin ini, mana meninggal dalam keadaan syahid pulang. Jadi jelas benar sidin banyak kayaknya kaum beri syafaat bagi orang lain. Mudahan kita termasuk orang yang dapat syafaat sidin. Nah, Tuan Guru yang kita hauli sebab apa sidin mulia. Kemudian pulang bertaruh saja pulang sampai wah ini ada pengajian di sini. Jelas itu amal jariah beliau. Nang kayak di Guru Ahmad Junaidi, alhamdulillah pengajian beliau
menarusakan abah beliau. Nah itu makanya kadada nang paling menggembirakan abah datu nini kita kecuali nang menarusakan kebaikan sidin. Orang dalam kubur tuh kada tahu lagi mun anaknya sugih, ada tahu lagi tuh. Caka ibarat tuh kada jadi kebanggaan lagi. Orang nang dalam kubur bisi anak sugih bana di dunia, ada jadi kebanggaan. Tinggi bana pangkatnya, kada menjadi kebanggaan. Tapi nang menjadi kebanggaan adalah anak cucu nang meneruskan kebaikan-kebaikan orang Tuhannya. Makanya paling bakti seseorang itu kepada abah dan datu nininya adalah nang meneruskan kebaikan itu. Makanya banyak kadang-kadang ada anak guru-guru tuh lah, anak guru-guru terajin nang abahnya sudah meninggal, kabingungan kayak apa aja. Oh jurang tarusakan niatnya pertama bebakti lawan kuitan. Insya Allah Tuhan memberi aja kena apa kan yang dibaca di Allah Ta'ala memberi aja kena apa namanya pemahaman yang bagus-bagus. Karena niat kita untuk berbakti dengan kuitan dan meneruskan. Dan kuitan karena abahnya kayaknya datuninya nang ali-alim tuh kalinya melihat akan bang menang dagangan sidin juga dijual akan. Pasti ya sudah mau urusakan lawan Tuhan nah supaya bujur-bujur bermanfaat supaya bagus. Nah, jadi amunta ini alhamdulillah banyak pesantren banyak, kemudian lagi apa tuan guru banyak, alhamdulillah. Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan, Tuan Guru Haji Ridwan, Abah Guru nin, alhamdulillah orang nang bujur-bujur alim dan bujur-bujur dapat perhatian khusus bagi Abah Guru Sakumpul. Cuma umur sidin kada terlalu panjang kan, tahun 99 kalau nggak salah meninggal kala 98. Nah, 98. Termasuk dapat perhatian khusus dari Abah Guru Sakumpul. Dan pulang hebatnya pulang telah. Nah, Guru Ridwan ini abah beliau ini hebatnya nang maantupakan lawan Guru Sakumpul orang nang di alam barzakh. Itu nah, menyerahkan kepada guru. Nah, Guru Sakumpul ini ia nang menyerahkan anakkah cucu kah? Anak kekuitan sidin lah. Nah ini nang menyerahkan nah lawan aku untuk dididikakan anak. Nah makanya Guru Ridwan dapat perhatian khusus dari Abah Guru Sakumpul itu. Sampai alhamdulillah sidin sampat kalau ke sini dulu. Adalah sampai ke rumah sampat lah. Ke rumah ke lubang kai sampat. Nah, alhamdulillah. Itu tanda bujur sidin itu perhatian tah. Perhatian. Jadi alhamdulillah makanya kada bingung kada melihat di amunta ini pahaul Guru Sakumpul rame tuh semarak kada bingung kada. Kenapa? Karena memang di sini banyak jaka ibarat cabang-cabang ranting-ranting sidin tuh. Nah, banyak sumber daripada mengaji lawan sidin. Nang lebih apa? Nang tadahulu nampak bahari termasuk Abah sidin ini. Karena kalau kada salah zaman Abbasidin pengajian nih, nah zaman Abbasidin pengajian itu, nah zaman pengajian kala, nah termasuk sabanua lima mulai kandangan, nah sampai ke sini kadada nang ganal kayak di kuitan sidin pengajian dulu sebelumnya, makanya masyhur benar sampai ke Martapura sampai ke mana-mana masyhur pengajian di sini. Kenapa? Karena arah kahulu sungai sewaktu itu belum ada nang sebesar kayak di abah beliau ini. Jadi termasuk nang tadahulu lah di sini. Dan di sini pulang ulama mulai bahari. Mulai dahulu ada ulama-ulamanya, makanya kampung sini berberkah. Makanya nang sakulah di Darussalam tah nang banyak rajin pabila pina pintar benar kada jauh tak pina amuntai ha. Bepandir santai aja, tapi utak pintar-pintar. Alhamdulillah, Abuya Guru Sokre kan, amuntai. Nih, Guru Ibram, babaya tamat saja sih dan suruh mengajar sudah di Darussalam. Maka di Martapura itu pula orang alim. Di Martapura pula orang alim, kada sedikit orang alim. Artinya mau disuruh orang mengajar di situ, orang mengakui di situ. Lain ya karena ibarat nang di tengah hutan nggak ada orang apa-apa itu wajar jadi hargai orang.
Ayah jar kasih muntai juga lah arwah guru Bakri ya lah. Nah nang di mana-mana tuh harusnya menang di sini itu sudahnya arwah guru Danau di sini luar biasa berkahnya sini. Mungkin karena bahari itu banyak tuan guru jadi tuan guru tuh berdoa nang kepada generasi akan datang supaya hebat-hebat diberi Tuhan keberhasilan. Nang paling banyak mengajar di Martapura itu orang luar Martapura benamun teh. Maka kadang nang menyundurakan diri seorang kada dipilih. Maka nang memilih itu orang-orang besar bahari. Zaman Guru Haji Anang Sarani. Nah, itu nama memilih. Siapa kada kenal Guru Haji Anang Sarani? Termasuk salah satu guru daripada Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Mahfuz Amin. Pamangkih, pendiri Pamangkih. Termasuk guru nang ya dipegang sidin benar lah oleh Guru Haji Mahfuz Amin adalah Tuan Guru Haji Anang Sarani. Sampai Guru Haji Mahfuz itu menyuruh kepada murid beliau nang disayangi Tuan Guru Haji Muhtar. Nah disarahkan Guru Haji Muhtar, ayo kan Muhtar yang mengaji tuh tampulu hidup guruku lagi. Guru Muhtar bagi salam kita tuh tampul ada guruku tuh nah lagi di Kampung Malayo kan mengaji situ. Makanya Guru Muhtar Pamangkih itu di mengaji lawan Guru Anang Sarani guring di rumah situ. Makanya samuan anak Guru Anang Sarani hafal Guru Muhtar ini karena di sini aku diangkatakan kuitan bahari jadi bedangsanakan lawan anak Guru Anang Sarani itu. Nah di antara nang menyuruh guru-guru sini nih mengajar di Martapura tuh termasuk Guru Anang Sarani. Menyuruh Guru Abuya Guru Sukri mengajar, menyuruh guru ini Guru Ibrahim Sah, Guru Saman Yusuf kan bahari juga. Nah itu ahli-alim juga. Jadi diseleksi. Maka kalau secara peraturannya tolah di Martapura itu di Darussalam itu di Martapura kada boleh orang luar mengajar. Nah itu peraturan secara umum dahulu telah secara umum. Tapi kan secara umum itu biasa ada terkecualiannya apa namanya kalau telah. Nah, pengecualiannya ada. Kalau secara umum di Martapura itu kada boleh mengajar orang nang mengajar di Darussalam kada boleh kecuali orang nang asli Martapura bujur. Apa hikmahnya itu ya diantaranya Guru Kasful Anwar supaya orang Martapura jangan lingah, jangan kada mengaji. Ini jangan ada gawian nih, ada tugas, ada ditinggali pesantren supaya bujur-bujur mengaji karena ini tugas seorang. Tapi ada pengecualiannya kan. Kayak kita juga ya, wajib sembahyang tuh berdiri. Ada pengecualiannya, mun dasar udur boleh aja berduduk kan gitu. Ada. Nah, jadi hebatnya orang-orang sini Allah Ta'ala memberi nikmat tah berkat nang alim-alim bahari-bahari juga tah doa-doa sidin nang bahari-bahari perjuangan nang bahari-bahari sampai ke daerah orang tah yaitu jaka ibarat anu tuh nyarak di Banjarnya kah Tuan Guru bilang amuntai ya banyak bisa didike almarhum Tuan Guru Juhdi amuntai juga Guru Haji Supian nang masih hidup tuh kan Guru Supian di mana itu di mana Rapah mana kah nah amuntai juga arwah Guru Hadrawi dahulu Sungai Luang itu apa? Amuntai juga lah. Nah, kada amuntai juga lah. Nah, amuntai juga. Banyak amuntayan. Tuh Guru Kamarudin, nang di Banjar tuh Guru Buso, amuntai juga kalinya. Maju orang bilang habis amuntai nih di Banjar nih. Berkahnya orang-orang sini tuh. Dengan berkat doa-doa daripada orang-orang tuha-tuha bahari. Makanya bahari nang tamasuk aneh jaka ibarat anu tuh menjalankan hukum tapi kada kau dibahas bujur ini orang pahuluan sini kuitan abah guru hanya meninggal beberapa hari hanya meninggal berminggu-minggu kalau kada semingguan hanya meninggal bubuhan pahuluan ini datang menyumbayangkan di kubur jadi abah guru ini dibahas katia guru-guru juan ini takunakan lawan Guru Seman Mulia julak kayak apa tuh nah abah kan sudah berapa hari sudah dikubur berapa lawas sudah dikubur nih tuh buhan pahuluan datang buhannya sumbahyangan kayak apa hukumnya nih tuh kadang hanya dikubur tuh ada lawas sudah dikubur tapi jersidin inya sejaman lah lawan abah hikam sejaman enggak sejaman nah jar Guru Seman orang nang yakin
bahwa nang dikubur itu kada buruk dan sejaman bolehnya menyembahyangakan walaupun sudah lawas dikubur. Nah kalau yakin juga jisidin kada buruk tapi kada sejaman itu kada boleh. Kayak ada tuh kelampaian kita yakin. Nah kada buruk tapi kada sejaman kita ada kau nyembahyangan lagi habis dah hukum sembayangan jenazah. Nah bukan pahuluan nih juga nang jaka ibarat tuh menggawi nang tangalih itu hukum tah menandakan orangnya alim benar artinya tah. Jadi bersyukur benar, makanya alhamdulillah di daerah sini tambah makmur. Kita semalam guru Junadia di negara acara mi'rat kayak ini lah. Jadi kita di negara ini bahari orang mengaji 2 aja tempat. Nang nyata bukan kami rantau tuh bang, daun nyata tahu. Mun kada ka Matapura atau ka negara mengaji. Nah jadi kita ini tanggung jawab berat nih bagi orang negara. Jangan sampai orang alim, majelis taklim, pesantren hilangan di negara ini. Jaka kawa lebih makmur lagi mengembalikan ke bahari. Jangan sampai nang bahari rame ibadat wayah ini kadada lagi. Jaka ibarat nang bahari baik lebih baik orang bahari periman tapi wayah ini bertaubat daripada bahari misalnya tuan guru tapi wayah ini jadi periman. Nah jadi kita itu aja makanya kita lah datang kemana-mana ke majelis ini kada apa untuk tambah mendorong supaya kemajuan dan majelis atau dan tambah maju. Nya kada ada beberkah satu kampung itu kalau kada ada majelis dan kebaikan-kebaikan. Ujar dalam kitab apa tuh ya? Majalisus Saleh. Majelis nang baik paling baik majelis ini majelis ilmu. Majelis nang baik itu menyebabkan tertolaknya 1.000.000 bala nang diakibatkan majelis nang jahat. Nya aturannya kayak itu. Apabila ada nang maksiat tuh bala turun. Maka kira-kira di kampung nih banyak aja nang maksiat. Nang kada sembahyang. Kira-kira ada aja. Nang lawan kuitan durhaka. Nang lawan laki durhaka. Kemudian pulang lagi nang makan riba ada aja tuh artinya walaupun kada rata tah pokoknya salah satunya tah ada aja itu semestinya bala turun. Ada orang nang kada sembahyang bala turun, ada orang nang durhaka lan kuitan bala turun, mestinya kayak itu. Tapi kenapa macam-macam kejahatan macam-macam kemaksiatan aman-aman aja, tanah longsor kadada, gempa bumi alhamdulillah kadada juga. Makinnya mun gunung meletus kadada gunungnya juga di sini kadada. Aman daripada bala, nyaman daripada terhindar daripada bala apa? Kada lepas diantaranya adanya sebab adanya majelis nang di situ perkumpulan nang dicintai Allah, perkumpulan ibadat. Jadi makanya siapapun berterima kasih dengan adanya majelis kebaikan karena itu adalah termasuk salah satu penolak daripada bala. Nah itu jadi kita aturannya himung kalau ada dilanggar di masjid kah, ada kakanakan bamaulitan, ada kakanakan baca burdahan, ada majelis taklim tuan guru siapa, aturannya kita dukung, kita pangannya kita senang, bahkan kita terima kasih. Kenapa? Kalau kadada dan angka itu bala sudah turunan. Karena setiap maksiat nang dikerjakan itu nang didatangkan Allah Ta'ala adab bala. Tapi kenapa jadi kada? Lantaran tadi adanya majelis ilmu. Nah makanya tadi kita tahu apa hikmahnya orang, apa keuntungannya orang nang hadir ke majelis ilmu. Pertama membebaskan diri daripada api neraka, itu yang penting dahulu. Jadi jangan putus menuntut ilmu, jangan putus kita daripada hadir ke majelis ilmu. Maka paling nyaman ibadat mai hadir majelis ilmu nih duduk beberapa jam kayaknya orang ampihan bebuncilak kayak dapat juga lah kayak itu jah, dapat juga nya hadirnya mun ilmunya ya kada dapat pang lah, ilmunya kan guring pang. Jadi paling nyaman hadir di majelis ilmu. Kamu majelis ilmu ini pulang macam-macam kelebihannya itu salah satunya. Nah aku aja belum baik benar hadir di majelis ilmu. Anak-anak kita bawa ke majelis ilmu, nang belum sadar suruh ke majelis ilmu. Makanya barang aja diulah apakah guru nang nakal-nakal, nang pariman-pariman karena apa-apakah tugas akan apanya nah hakun asal masuk dalam majelis ilmu.
Aku nya supan kira-kira mau nang nakal tuh disuruh nang mengikuti kitab supan. Gak apa nang asa nyaman, nang penting ada nah hubungan dengan majelis ilmu apa? Oh jinya barang aja, anu akan sabida mutur rangka apakah? Nah barang aja. Nang penting jangan lepas kita daripada urusan ilmu. Karena tidak ada sesuatu nang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala nang selain daripada urusan ilmu. Makanya Abah Guru sakumpul tah sampai sidin wafat dalam urusan ilmu aja nang dicangkali sidin. Sampai akhir-akhir sidin itu kada ditayangakan lagi di TV. Padahal pengajian cuma kada purun melihat takan ke mana keluar ini kada purun lagi. Karena kondisi sidin sudah dalam keadaan apa ngarannya awak sidin sudah bina bangkak, sudah apa-apa tenang. Jadi sakada purun mampayakan. Daripada saking kuatnya dalam urusan ilmu. Waktu sudah belajar pulang makinnya mau belajar nang apa waktu belajar ujian nang berat benar nang kada berduit, kada makan, kada bisi baju salambar, itu dijalani aja waktu belajar. Waktu mengajar pulang ujiannya macam-macam. Orang nang kada katuju lah macam-macam tetap kada mundur karena hebatnya istimewanya kalau orang sudah berada di dalam urusan ilmu. Makanya kita tuh jangan lepas daripada urusan ilmu. Mung kada belajar maajar, mung kada maajar belajar. Ada juga kan tuh lah nang tamat nang sakulah tah tamat di pesantren jurang kan mapo ini gawian kada apa ajar maajar lah kada jo ajar 4 lah di pengajian kada jo ujung salah ikam bahari hibat sekolah pesantren ikam semalam hibat sekolah dosa diampuni hari-hari kebaikan banyak karena ikam masih mengaji. Wah ini ikam ampih berarti ikam menjatuhkan diri. Orang jangan. Mun ikam sudah tuntung mengaji, ikam sudah mengerti agama, ada orang memakai untuk jadi guru, nah alhamdulillah syukure. Sibuk ikam kada belajar lagi, kada kau belajar lagi, tapi sibuk mengajar, hebat juga. Tapi mun orang belum memakai lagi, anak bini kada ada juga, nah duduk tamatan di manakah? Imbah sekolah di manakah? Datang di Hadramaut kah? Datang di Makkah kah? Di Madinah kah belajar? Apabila belum ada tapakai mengajar, duduk dulu di majelis-majelis orang yang ada. Supaya apa? Supaya jangan putus kita daripada urusan ilmu. Karena urusan ilmu ini rugi mun habis. Maka jar di dalam kalau kada salah Guru Sakumpul bari menjelaskan dalam kitab Ihya, kalau orang nang sudah berada di dalam kebaikan, di dalam ibadah, kemudian keluar bakulir beribadah, itu tanda Allah sudah mengusir daripada rahmatnya. Maka kita ini nang dicari mati itu rahmat Allah Ta'ala. Bila kita mati dapat rahmat berarti kita masuk surga. Tapi kalau kita mati lepas daripada rahmat Allah, kada selamat. Di antara orang yang hendak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, perhatikan gawian kita itu. Jangan sampai kebaikan-kebaikan kita itu berkurang. Malah mau kau bertambah terus. Apakah ditambahi sabigi salawat barang sehari asal ada tambahannya. Sabigi istighfar barang sehari asal ada tambahannya. Jangan sampai ibadah kita itu mengurang daripada yang sebelumnya. Kalau sudah kita mengurang sampai akhirnya kada lagi beribadat, itu tanda Allah Subhanahu Wa Taala mengusir dari rahmatnya, bahwa kita itu kada dapat keampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan. Tapi kalau kita hati kita rajin buka terus hendak bagawian yang baik-baik, hendak mengerjakan yang baik-baik, bahkan makin bertambah, seorang sudah diberi Allah kebaikan terus, kemudian pulang bertambah pulang mencintai orang-orang yang baik pulang, itu Allah menarik untuk masuk dalam rahmatnya. Itu Allah menarik bahwa kita itu dicintainya. Allah menarik supaya kita itu dekat dengannya. Alamat orang yang dekat kepada Allah yaitu kehidupan orang itu selalu sibuk dengan yang dicintai Allah. Itu. Jadi kita nih kemana kesibukan kita hari-hari? Bila kesibukan kita hari-hari itu sibuk dengan sesuatu yang dicintai Allah, maka kita ini berarti dekat dengan Allah. Jadi arti nang dekat nang bahasa orang tuh lain lah, tuh sampai aja lawan Tuhan. Kadanya nang sampai itu nang dudukan betata itu kada. Tuhan kada bertempat. Arti orang sampai lawan Allah Ta'ala itu kehidupan orang tuh sibuk dengan urusan taat kepada Allah. Pikiran orang itu kada keluar daripada hadratullah.
Nah, pikirannya selalu Allah aja nang diingatakannya. Selalu mengingat kebesaran Allah, selalu melihat keistimewaan Allah, selalu mengingat daripada nikmat Allah. Nah, pikiran tuh jalan pikirannya tuh itu aja. Mikir akan ingat kebesaran Allah, ingat kekuasaan Allah, ingat nikmat Allah, ingat perbuatan Allah. Allah aja nang diingatakan di perasaan. Kelakuannya pulang nang dicintai Allah aja. Ibadah wajib sunat. Bila orang kesibukannya dengan urusan nang dicintai Allah dan ingat dengan Allah, maka itulah nang dikatakan orang itu arif ngarannya. Arif billah, atau bahasa kita kampung bare itu nang sampai lawan Tuhan. Arti sampai berada karena orangnya selalu terhubung dengan Allah. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita mengadakan acara pertama tadi Isra Mi'raj, kemudian haul abah guru sakumpul, abah kemudian lagi bahaul nang sahibul haul Tuan Guru Haji Ghazali. Mudah-mudahan kita sabarataan nang hadir atau nang ada keuduran kada kawa hadir, selalu ditingkatkan ke Allah iman, keislaman, kemudian kebaikan-kebaikan, kemudian pulang diterima oleh Allah kebaikan tadi dan diistiqamahkan oleh Allah. Dan mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita sabarataan umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat, manfaat, ibadah, berberkah, dan selalu dipanjangkan umur dalam keadaan dapat dan diberikan rezeki yang banyak, nah halal, manfaat, dan berkah. Dan mudah-mudahan kita sabarataan dijadikan Allah sakaluargaan sampai anak cucu hari kiamat jadi hambanya yang soleh solehah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berberkah, dijauhkan, dihilangkan, dibersihkan dari segala macam kejahatan, dari kezaliman, kemaksiatan dan adab, bala, musibah, wabah, penyakit. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sesudah memberi kita umur panjang dimatikan kita karena husnul khatimah, surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan, mengabulkan, mengijabah, menuluskan, memperkenankan apa yang kita minta, apa yang kita harapkan, kita mohonkan, kita munajatkan, urusan dunia maupun urusan akhirat. Itulah yang dapat kita sampaikan. Bila ada kesalahan kehilapan mohon ampun dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.